Үтө күннән күндү истечилер бит, уоннай көрөтчилер бит, бучаска бу беремеге тетим чагар ычатылыга берини сагалыбы, режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов, уонна ытачы Нюркаяна Батуева бүгүн эгенгитта бирге болохпут. Онтон бүгүнгү бери битигер биеке одунуттан ылжытты келилер одуну фестивалден. Бу чакка жоңой сарган аллах фестиваль болары турар, бутугунан кепсетиях бит, уонна бесын маңнайгы күнүгер бит. Хики оглор бут күнүн белетибет бу маныга хеттер неме улакан терехин болары турар бутугунан кепсетиях бит анан билин ылжыттар бутын көрсөбүт одуну фестен оттон быйыл 2 сылын ыдыллар маннаттон тесирин тупсарар санаалах кыяктаг жону уонна холбоктары түмер фестиваль болар бутугунан биеке териячилер одуну нехилегин баалыга Владимир Максимович Текиянов ылжыттыр үтү күнүн. Ага, уанна бағылық қол биятшыта Василий Петрович Кривошапкин. Өтөй күнін. Ага, өтөй күнін болуқтын. Жатын бастатан тұран бұ фестиваль бітігер кирекініне бұ одыну негелеген, горны ұлуғын одыну негелеген туғынан білсеққа. Сеті күлдір абаларын, тұн одыну негелеге, горны ұлуғығыр киреге бастықы бі өлік болар. Горный луга, одуну нелегиттен хагалнар деннар этебин. Историяндан оттон кердокка одуну ден тыгындархана багата. Далан тыгындархана романыгер одуну юрден персонаж бар. Эти так мана улуатах, эти одуну нелегин сиргер уотугар чакчылар жүбүтке. Олин бу сир уотатынын одуну нелеги демит. Оттон бу ахан билүүскө тарагынан аяныр билүүңөрдөр. Тоғысынан айын үттен Мағарастенден жүлі біледілер. Бөйілік біт айтаты кейіне Мағарастен. Меренге тұрғын ұнтын әлек бітігер түгінча 16 кейілер ұр. Әлек ұттын сүрін жарыға тұйқа әсті бата передорожный сервис айдан әрер кәндеге кафелер бітігін күз көлілен әлбақ кейіне үлілетен қамнастан бөйілік экономика тұрғытақ болырғыр. Күшкәлелілер оттан нәхелек бит болуына оттан биллері ден бихи нәхелек биттен. Алтанды чемпионы бар, спортивный нәхелек, культура түгелемес жон сүрдәк көхтәк, бүйрәк түгер. Тан осайнан бу кейінгі жүгас боламыд жомыз сәргәбет үрдәк көхтәк бары тегер. Этенлик күрді оттан кылгастык билгендердеқа. Сөйіп ото Василий Петрович де итіне хитарен қоторон үтчат жоуын офсенан жон хергер туу жарықтақ қайды қолырақ. Да, сөйді күл өте өкімден. Отон бихиқа үтчаттар бұд олыс активнайдыр. Үсі сүрбәхетті үтчаттақ бұд. Спортынан да жарықтан алдар, культурды түтінен. Онына расычы проекттерге күттағандардан дағаны үтчаттар бұл отыз активнайдыр. Ол күрдің бейхеға әрәлден үтчат үмші түрлелер. Оны тағынан дығынды дұбар волнай, народнай дружина үтчаттар күрлелер. Оны байылғаттан волонтеры спасатели ден. Әме қамсағын тақсан бұл бүлі федеральный трасса дегар. Алжамы, сағылымы, жоңы көмір әрсі Аллах волонтерске тәрәтілелектәк. Оны тағынан бігеге үтчатар бұд күйіскетші әпедім күрдік социальный проекттарға күтті бұд. Ол күрдік күтші Росмолодеж фонд президентских грантов дейі күрдік тұқтарға, грантовай конкурстарға күтті бұд. Бәбітер әсе бі үлі адамыд үлі күтті бұд. Ол күрдік бұлырын бігеге нәйлек біттеттен үтчаттырыттан 5 федеральный проекті аламыд, олықы келдерімбет үлі Де бұл бір екі ұлықы кетбеті де тұқтыры қарс қалынан көрібіт. Сөп, онтан же бұл одыну фестиваль тұғынан қол бірі әтір кепсері еп болаққа де. Бұл екіс төгілінің талар дейді бет, бұл әге бәғат инициативағатынан, бұл маннық жүмсүйіне, бұл маннық бір екі ұлықы келдері қаденгет оңыр хайдар болаққа де. Онтан бұл рүңі сылынан тәңнен көрдіққа, бұл рүң төхөлбөқ жон келбітей. Төхөл бәк қол бұғы кел біде, оныттан сүрін сұғыла құруға миссията туқа. Бұл рүйін мұллағына тұн бастан тәрер бітегер сүрін дейе бейгі партнердар бұдын Тошка Кипене Якутск площадканы кетті, программный директорын кетті, Иван Степанова кетті тұқыда бұд, грантовай конкурсы кетті ары бұд. Оныттан бұл рүйін бәсі үйін түйет күнігер
он рога бахара нам мы трибипет те бахалан ющучек какие-то бите юлдиттер. Ющучетон бастаке фестиваль был он ющучек горный юлу та нехлектар как биттера. А то мы устартан аях бахалек келе дебита он натан. Тюмсюйлер культура юлеттерин тюмсюйлера. Әлбәқе екелі әжібіті көріттен болдың, елінің әрттен болдың, жүріпшеттен дейгері әжібіттірі. Тұн сүрін идеяті болдағына бейіқі. Бұл түй серен инникететтен хеттерін дағар бөп біт. Проектор дағы біт. Ұнұттың көпсі әдіқ бөп бөп кенге біт. Олар әріттін сүрін идеяуіт бұл инникетін түй сере себе тут бион солнан хайдах болуй бар болу до ден проблема бу итчата хайдах ты хригер гуюк кайт хабуй тэттэр агалык хабуй ден проблемалардан хеттерен тахар бупит хуна тинне сыганнах дискуссионный площадкалар ололаттэр икки Бұйылыме ол дискуссионы площадкалар бұт балылыр икки онна үші бір бағылықтарға нантос паме площадка бар болуға. Сүрінден әте темылар тулау кепсетелерін бар иқтара. Онынтын сүрін проблемы бейіне түйірін индикетеден. Отын жон әрге интересті келен бұл кепсети дискуссия түбігінің қолбара әмей түмік күрдік оңырдық көтте. Онынтын сыллата хобы күрдік үтілі әді. Бұлырын бастан тәрінде ербі тегер тұн Әгін бай кәмге тәрбейіп бет, қынан баран тәрейек соққа, онынтын бұйыл тәрбейін ақпытынан тәрейек бет соға дейін. Онын бұлырын тәрбейіп бет үші өй, бұйыл нұмын өккес сұрыйты болар, онын әнекетін дағыны программатын қаңғатан бұл дискуссия көпсетер бұл хаққаларын әлбәтін үшсәлбәқ түйірін проблемаларын ұрытығар көпсетер туары түмікке келер. Фестиваль болуқтақты. Бес сыйын үхіз күнігер ұтылары тұрары біт, жоны оны ұқыттын бұ түйірігер ұтчаты ұңырарға, ғуярға тұқ қанны қайысқалар бағалары біт еті. Бопростар туралары дейтігет. Оныттын бұ ол қалғалар бағарарға тұқ қанны солары табылағыт дейік. Бұйыл бейгей сүрін культурнай, бұны спортивнай тәрәхіндер біт бұ адуны фестка ұтчатарған алақ болуқтыры. Ол күрдік ғонки ғытуы үтчет командаларын иккердаларығар командандың күрек болуға ғонки ғытуы ден. Бұл күрекқа сүрін білейі бейгі ұлдыс бұд бағылыға Никита Виктор Шандарев тұрыруға. Оны дағынан иккес бір ұлған мероприятия бәт ол күрдік бұл кейін ұлыстарға. Кейін ұлыстар үтчеттар иккердаларығар сақа күвін сайынғы кубағы ғытылыға. Онна манатағынан бігі ұлдыс бұтығар өттеттер қамандаларын иккердалары ғарамы фестиваль болу тұрар. Бұ фестиваль культурнай жаға ғыдылыға ол күрдік театрализованнай жүхүйі. Онна ол тағынан бұ анығылы үнкі күрақтары болуқтыра. Онна тон түмігер кеға бұ бәйбет сақахерін бастың ұлыстары күттігілағы. Кәнцер, опен-эйр, онына бұл сақахерін бір білілің, диджей, айсын жек, музыка дағы қолылағы дискотека боларын кәтік күйде біт. Өтшетігір өті бұтарайын үтчекке анылылар, онынтын қастағаны не қайысқаны барытын қабан тұран ұтылдық тақтенде. Саяпқалар қайдақ берілдері, қайдақ келек түрін сөбір қолыбыр ұлық, ана менен келек тақтырды, онлайн әмей қолыбыр күттігік түрін сөбтуден, ұрағыл ұстар ғайын тұғайын әттіққа. Білген әттің технологияны әттіктігер ұлғандық бағылды үлік бет, онлайн әттігер. Олеген ұйықтыр ерге болар, интернет Балаганнятын программатын болдағына беге Совет муниципальных образований дүнгі бұл нелектерге үйталық тақ бұд. Оның хаятыр дағынаты көрінлер бұл беге қайыптақ темалар бағылары бітте дақтырына, интерегеге дақтырына келін қыттылар. Оныттан те программаға түгі әппәті біт бірекін батыл болуға
Брейкин был на некоторых чемпионатах на Олимпийской корм. Буван на багаротон. Ты хрегереме сюда хочу и таланна голорет бахтер. На кимере таланна роллан. И негатин Олимпа. Чепчалыгар такхиди ханибут. Он оттан патриотика тюе был на лазер так военной тактике тюгереме юретер тох полова. Курс курдук полова. Эти варта бир күнігер, үтігарта варта бир күнігер, балерин қолабур манна программа утарий баростой хосите. Бұл қанғата, онан әйілге әлгі екі күнді аңыра бұттен бұланы жауыт. Онта әйілге әлгі ме дискуссионнай бұл ақыларын әлбәтен. Эти дискуссионные девикеры были рынга экспертер ыңырылағыл жеттар кемнен қатылар, оны тон бұйылғы бұл фестивальға. Балерингу фестивальга үш федеральный эксперттер келеді бұттыра Москваттан, Томскайттан, онна Екатерина Затуливетерден Белоруссияға бейді практик эксперт келенді бейлерін опыттырын үлесті бұттыра. Бұл болағына партнердар бұт Тошке Кипене Якутск. Итинделе лехаджалар, Екатерина Затуливетер келері абағалынар. Оннаттан бір балахақаларынан оттан аға хереттен әме бәйбет эксперттар бұл бар болуқтары. Қолы бұр Күлікіна Любов Николаевна, енді бүкірдік. Горына еттін бұл НКО ТОО сөйлетігерді. Мағана піппік грантовай конкурс өттүйер күйіске үлілдейір. Бұл анна қолы бұр бір жестіғ Отобы манна кыттарган аминан иник проектах, туру көмескүр темалах келектарин ададу, бетерін лексия курдук бәлір участник кыттачы бұхитнан келендер көріқтарин, кепсетей көнір кыттығықтарин әмей хөпті. Отобы манда бұл фестиваль бітер. Ол қаяндан адан минан проектах, бәлін елақ бол баққа, кем отон бұл бәйтін, олар ош серин сайындарын бағалақ, бұл бәйтін, оны қылатын келерін бағалақ, кей келен, көріністтен, кепсетін, Жонугута алтыган албага билен баренептин бу саналах фестиваль булар. Хеп онотон билселлерге холобра кайда хебесте хелдери сайт кандык үмүт сайтта кутту кайда хариендер жебу келелдери то кандык документтер надалары анкета курдукту аякка ин берелдер керин келебит отонуга келебит фестивальга деп баранар ыктырыга келаттарын септен. Ага, просто дүгөт тақтан бийга Әриендер білдерелдер. Үңірі құрықтар бұдығырын өмірдері тәриятшы әркендерін ұрыйту бұд. Әтендік, мұрыс тойдық күттарларын білдерелдер. Үңірі сұрық деп келі өте бәй ат сұрықтар кетті кетті. Бәйбет еді бұд. Қанлық ұлыстары кем нәғырдық чолан бұ бәй ат үңірарға, әбетірді бұ кепсерге, дискуссия, эксперт, ең бұхытынан. Сенің жоғын түхі көқті ағой, Тон кейлла дағыны дәбәт проекті. Бұқаддық күнен тейірін маннық фестивальдерінен шоуынан айынар бұл шоу ден бейқа екес бұланға әндер дегіне. Бұл сүрін сылбыт бейіне бұл дискуссионны бұл ақыларға ұртығыларын орын. Бұл кәлбіт бағылықтар, соғыпшын түмсүйлер челендері, интен ханға идеялары ұланынар жа бұл проекттары құрылығы тақтары ден. Бәйлерін әндері ертейендер, нөйділер ертейендер, қолы бұр сүрді ғалба ғадар бағылық бар, ғақа әрігер. Кенелер хорығы-хорығы-хорығыр болағына қанны бұр ұқтарын үлбәтті, кемтен хөмелі тектарын үлбәтті, манны кәлендер білсендер, көрсөндер. Бәйбен күтіралықты ған, үләні түргеті дейік қағы бұрысты ойдықта. Бұл старайтеніндай үләнінен тұтар, үләнінен тұр жарықтана падиратчықтар кәлінлер, бәйелерін білігінлер еқтірі, муниципалындай образованы бағылықтарын көтіпесі еқтірі. Мастер-класс ең күрдігі тұлық тақты? Мастер-класстар олықты оқты болуын, әте кәлбіт түмсүйілер, челенлері дағыны бәйелерін, сатаболыларын, Туған ұрылдырың көпті үлесті еқтіғақтар, оң ұқтырын атылы еқтіғақтар дейі көрдің. Хамы шүрін идеята дейіндер. Оңтан бұл үтчәт әме түйірер қамсатыр күйіс болан
чаткам бир энергетин камнера тахарихтах тем бетити спортивной культурной тюнеме учоттату бут. Отон жохоло бирдан этка одуну нехилегиттен жаб хата баллах мастардар устар хобукурду колбахуктар жакимнах бирген букуттарлар белем белемненен көхнем болан кытты жылрехин кеттон нехилег бүтүн бүтүнө тон барта уктуктах туруктах бола бары вебсайт рахин курдук болар боллажа. Вот он. Манда именно был бегин нехилек Питер был бакка, был горный лугун. Нехили атан нехилектерин жону хергете, бүтүм сүйлөрө, устара, истеңнеңдере, бара календар. Манда бу агас площадка гамме выставкалыктары. Манда бу ман бу Владимир Шепетов курдук выставка был бакка, гамме аты эрген. Ну, гольбах полога, он барта агаз, кем баглах келенгит кеттин, выставка кеттин, мастер-класс кебегады, да хатамар булахны бияха биллин, абетер келенгит мастер-класс көрүп кеттин, хеп кайхады албакы берине кеттин хептин. Оны тобо спорт чагагер кидека готуу норматны ме туттар иди, бу манны кинлер келбит алжыттар, команда курдук. Он не может быть. ГТО көрүнгөрүнөн сүйрөнтүйөндөр тардынан аннынан ондук бартын этабы бартын аһангалыктарына ул беремелерин көрүн тахараллар. Ондон бу гонка ГТО деген осенин бу Россияга кенекен риттик сайданырар көрөргө дагын интересине уна эдерчат осенин этканы түн сайдылар болорго олус үчүн тухалак көрүн. Там бо именно программа тун кердокна, тун барта бир куниги гируспейдан барта батан кас түт палашаткандан барыхтах. Эле түт палашаткандан денге барта ахтахти. Ону денге сака КВН итчатчан эми команда теринендер аны сүбидин КВН ахтахтарди. Сака КВН буланаттан сайдытыгар беге адунлар магарас малжастарадиан командала тибитип кетенче бир жылдан терилден. Кишкен я упут, ода хэддэн, чатта камигар албакта тун республика баста апыт, Россияда тахамигар ода хэддэн бара хэддэ апыт. Ондан кыла апыт улухан дихэн ибэн, ондан бол сақа кавэн Геннадий Иванович Холокопта агатта касетэн бит. Бо ытчат лигэтэн хэргэдю кайын дээн, бо дуну феска бастыгэтэн тэрэллэр ытчат лигэта, 2015 сылтан. Онотон эти эттигетти билиген театрализованный жүйүнү белемни жылдар жылата эрдеттен белемнени бара турат дейти гетти. Ага, ол түм полуфинал сүмердир түйме курдук болор болади. Театрализованный оны тохтойкени. Үнкү. Ага, үнкү. Бу бир горнолу гөрчө магада педим курдук фестиваль болтур чатанга. Ол курдук төт көрүнгө фестиваль, басты көрүнгө. Военизированная эстафета была нас пыта. Бу билген бихега икиш түхмега культурный түхмек болар. Манна улус пудуттан 5 команда кеттахандар. Ол 5 команда бары календар. Бу театрализованы жүйюге. Ванда ол инкюге. Бәлерін тухтырын көрдер юхтарын. Эрдеттен бәлемден кален кеттахтарын. Бу кимда кетталар уже барта билден турар. Ондан бу 5 команда барта кален кетталар. Отол театрализованы жүйюлерге темалары тухтыны. Фанаси Николаевич Осипов улу художник пут был то он без сага он на сеганнах кине бу чистого тегар олугар сеганна жүйү болуктах. Ага, жүйү болуктах те сөп дети курдук күндү истечилер бит онна көрөчүлер бит одуну фестивали быйыл иккис түгүлүн горный улугун одун нехилегер бу ытылары турар дейти бит бес сыйын үхүс күнүгерди ол туунан кепсет олоробут онотон одуну көхтөк ытчатын ологун жаган туунан бияка бу кепси олоролор билиген олус кылгас реклама токтон агыкпыт онтон же тон алгы эме кепситибитин ытыкпыт эргериң ытылар кытын вопрос таргетен берерик.
Күнді істейчілер біт, көрөчілер біт, тәтім сахара жетігар үтчатылдығы беліні ұтылыр бұд, білігін салғы кепсеті бітін ұтабыд, одыну негелеген. Күн бүгін оттон жа негелек тұғынан жарықтанан тебір әйіктар болу туралар жетігет, оныттон тұх субботниктар ұтылылар жетігет. Жара? Тимсюйлер, достарынан. Агутымчүдүн тухунан кардык сырдатым байым салаячы болабын. Бу дегелек битер үлгелет тагыны саңаттан Түмәнбет агалары Түмәнбет Эржон Түмәнбет бу түмчүдөри биппит. Ол курдук биге олус көктөктүк араз болор мероприятияларга күрөктөргө бартыр кыттыбыт субботниктерге ахмал акцияларга ол курдук бу келер үчөттөр бүтүгөр оголор бүтүгөр сылын аксын каток, сыр, мухунан сырылыр, сыр оңарабыт. Оны тағанан атын электрге барамбат әме тоқтар ахамал акцияларға кеттабыт. Ол күрді кетчі бахар кәндеттен атамайын электр дейінбет. Әме бары түмшу бүтін күндір өмбет. Ағы түмшулері, көріні оғын ағы түмшулері бары дейінбет. Нехелеге раста ағынға көмір өспеппет. Тип, он тон билген бигине тон бидой длахтарга одунлар көрө исте олорор болухтахтар, он тон түм сүйлерге те ям хастаф жам түм сүйлериме бар болухтар ге ким сандары дитинде сардана дитинде түм сүйлер. Бигеттон он тонун битиран севиде бар, лус күчкөлөлөр, бу гадири олокто акыревический музей бүтүнүн общественный началанын көрүнөр бут тарахына аген сох билгитен тон хата улуш бут халалтата ставканара көрүн хатагам настанандар билин настарайнылар ошуге осынан та бүтүн чүйлөр бидир эр жоңго да болдун кереңдер бүтүгөр ветераннар бүтүгөр мактап бут моора хох жана тимерге шүрдөх күшке үлөлөлөр. Ну таһанан бей хаттан клуб ийнен формированиялар баллар холур инкүге биз ансамбл бар дедик буна испаппын. Оз жандары күбее эти кереңдер хаста кереңдер ансамблдары күлүмчөне образсовый инкү ансамбла бар осколо дегенен чаттар кеме бар. Эрдуксун эдер агалар ансамблдары бар. Барларга бар, я. Бары саха кабан туран. Тулукчана ваһайнар кинге күн бидер кайдан. Эми ансамбл бар. Уну тетике бөмөт. Тени кепсен барда кандырган. Уган кенген бар ихпы. Сеп, жара бихика истечилер бит кытты халлар кинлери ага сепитге тахарабыт. Ало, үтүү күнүнө. Үтүү күнүнө. Үтчатылгын итакке Нюргияна. Дорого. Вон наде горная топсарар учат иннигита сайдаргар улалир отуну нелегин жалтата. Усалдатан сандаман жагына. Неби эсэвеске кемге күрек кадана манны фестиваларга кыттан-кыттан кәлбеттеп. Я саналар бы нәпимере. Ишуэ күрек. Вон на иннигилек. Ики бегат киригеттигече үчат бетин көлбетин улуун республикатын онда республикада үчата кайдаган билерин көрөрүн тагынан патриотизмге эй сана угул угары дикке мактанла диялар онда чөйдө барарга барабын ба пром жаманлыктар эке кутуну киллер дикке надала чөт киригеттигече я бу чөт киригет Улаган спасыбаннар болбатылар инде, оны кайда билек эткен. Саны икеген боллағына, ике жүрүүге, оны үнкүүге, инне төхекке кеткарай. Оны не пропорционал үнкүүттері, жүрүүү үнліктері
профессионал спортсмен дағанды кем осколо доғыты кіттіген хэп 14-15 сағырды маннаттон биллилер спортсмендар бұд кәленер кітін дақтарына түхілге бетін керген дақтарына тоғы дағаны көхағаны хуақ онтон бұ жүхүйі ванна үнкі конкурсугар қолыбыры бұ бейхеқа жы улыс бұдығар бұ 5 команда егер 15 кітті ачылақтар Бұл тағынан, бұл спейхек тағынан кем дағаны таққы оқта. Бұл жүрдер қыталар. Үйті ұлысы егер ұйтылар тәрәйін етінінде. Хөп, онына тұн нағарады лақ болуқ тақты етілер. Бұл нағарадата ғытуы, нағарадатын сырдаты. Бұл бейхеге ұлыс бұл бағалығын берегер болар. Маңны көйбіт қамандаға білген белдеріні тұтчердан тұхынша. Екес местіға үрбетігінші, үйіс местіға бұнтығынші қамандыға нағарады дейін бігергенін тұрар. Сөп, жәрі, нөмір, телепен, әрелер дейділер, тағара бұд, алу. Дұра бұдырыз. Дұра бұдырыз. Бұдырыз көттер, мұлас күрәбін. Өтімін бары-барынан үлім-үлім қараны қара жеске бен. Осы же, сүйбе бес астақ бар. Мағарашқа үйлеге келді бұтым. Олаған ұттан үйбіме істәдіңіз ұлаған жан құрды бәті бітті. Лапсопкен ұғырейінетті көлбіт бірге әдіға мәсқал қойстыройдарға бі маскәдден маскі кілдерін бәді бітті. Ұлаған үші мағарашқа құтан тұрды бұты бар. Оны әпірем әткен бұқ өнік әлес қосқы Оны лапуска ойнер дейін бар ата. Опсенің үлін бі, ол кейі бірге адағы, ол базын қара төттен тұрасынан мас тейін келдерін, кезінде прон работы оңырға өте бет. Білейін болғанлар ше, мағарас күрді үлі жөнлер, білейін ше, көркін үлгі оқта аңлар, барыдағына. Дейіл білейін бі, чеке чашен бар әдегінен. Бір күн үлілен бар ұттан, 5 күн Сеньяна кудук така, наоборот, було стояти в Оладі. Он є тохтін, бо ту є воєн тохтіна, ну. Все, потім мені галдістарбунка тарге все робила, де он же галдістарбар. І ти тігар махтав, тепер мем, тепер Дісковський Дмитрій, ти лапуска, оньор. Кінцік чахчі улухан, бухати джаннар, сіджаннар, амі нуктар, бірігін барлар, нехлікке. Амі туру улігет джаннар, Тон үліні сырдатар, үліні үрі тұтар, қаһан бағары жүй. Тон үліні білеген түбігі тәтші бұд, үйділіргер әппеттір бізер үрдаты әқіп бұд, үлі тұхынан. Тон делу віреме пәтей қачасын бәйат әттігіт. Тон бұл пәтей қары бол батақ, көрінірі бол батақ, бұл сүддақ тәйірін проблемаларының мейірі тәйірге аналақ плащатқа олар, фестивал бұд. Оннатан үтчаты хэм бир кэхэ күн көрэхэнэн гэнэрэ тардар бэйдэгэр. Оннатан инник көрсүхүйлэр бу маннык фестивалдар хэм бир аңардас кэпсэтийнэн бу бапроху үрдэгэнэнэр болбакка. Ана мэнэн оттан жону үтчаты көгөлүр болла. Онны бэйдэттан хэм бир маннык болуқтақта болла. Олар спорт таны не кирэр, культура даны чахы кирэр. Оннатан хэм бир кинлэр көгөлүр хэлла. Тэг үрдэгэ оттан улахан нарадалақ. Үтчаты үлэгэн нектар даан. Ага, хэн неккэнэнгэн. Оннатан этэнікэ механық бар үтчат түм Үмсет үйір болды ағады, қолы бірі. Арас қайыз қатын бардың қабан тұран. Мәтті? Аға, сөп. Аны болғаны білген олыққа кербет бұ федеральный бір айықтарға кереққа. Әлбәқтек бұ әйгегер анларға күттірі біккетті. Бүтін бұ арасы етағы болуын, сақайырғыр бұ мұс ұстардағаны фестивальға еккен олық бір айықтақ. Оны ұлыс әйін әйлекеті егер үтчат жон әккардығарыме бұқұрдық ғыранлары бір айықтары көйі қота кетірі біккетті. Грантовый конкурс өттігірттен қыттығының кәпсей болаққа үлі ғорынайға күске барар.
бирин элек бир бол батах, бирин бу үле бир талалан үле ликирен барам мататтан итүк түрмие болгом табудун күшкө урдубут. Көгөлөгөн оттон бейбит саалап бутети грандовый конкурста бүгүттан каян. Бұлырын қолуыр 5 федеральный грант ұлыппыд. Иккеті фонд президентский грантов, онына үйе Росмондер. Этіндік күрдік білген тәрілтедер бүтін, үтшеттер бүтін көгілен бұгел ұпсайы әттен қараған барда. Төміттері білдәліктер. Антон, бұйылда оны атыр бейремет кайыры олардын әрене кәтәе жауыт саттын. Олықы келбіт тұстарын аты Василий Петрович. Эрдатарыны. Жек, ехота граннарға күттары өкет. Так, бұл рын әте беге 5 федеральный экран көйп өппіт. Ол күрдік бұл рын әте босаға әрігер мұсустырден Олханбай фестиваль бұл бұты. Беге бөккен Владимир Масимовичтен бәйбет әме бәйбет проекта күттан бұт. Он бастың проекті керен бет гранлар етіспеп бет. Ол күрдік Владимир Максимович через терник вершинам Олимпа ден бу доробиянан качактах Джон Иккердигар бу бир чулубай бит Гаврил Родионович Текена Сырдыккери хегаранан бит оларынар волейболга улахан республиканский тох күрах ипып бит бу проект чертетинен онда мен бу Эркан ден сайынгы национальный көрүндөрүнөн жарыктанар площадка тутун бирегинен кире мен эме кыйлагатын өтпөдүм. Без грана кыр ылар хетистигитте. Бу манды кутун граннарга усенен нехилек, аха нехиленени чаты кулубра кытыннар аргызгар жайдак түмсеңит, бебага төркөмөлөһөн, сүбө май берен. Тун кайдак манды кырга бу манды сетихилер келдилер. Тун бу грантовый конкурска өттөргө ылдың даны урып баккан, чөбдө албах жана баналар. Түндөр алрын колур бегүрдүгүл алдыннар. Бу үлөбөттөн бас колунан хорор түндөр алар ачыбыт. Андан манны өр өшөйүн жойдон қоттырдықыны үшсі ғаттын тұпсаран берін те кәйеге тияған. Бұлырың қолығы жаттар бұтын түмен ұрыс мұны жүшке ме 5-6 тұпары екіп өппіт бар қоттыран көл біттірі. Онаттан ғаттан тұпсаран мұт, ғаттан ұйтан мұт бар түт кәйілақ болып тұры қолы бұр. Оны рухидарғы көр бүкіп болу өте. Артыскаларға? Брызгалов Андриан онна Калдезников Витязин үтчаттар бұт кәттігіз ұрыбыт проекттар ұрыс мұлдежке бастан қоттырым баран. Кестен өпіттері көй бұта, әті ЖКХ компенсаторы солыр дүнен барар деді. Атын нехелектерге де қораттарға да аны қолуыр болын әп, нехелек қорат көштеуден бұртылыр. Оны те тулатын Каркастан маң маңынан тұпсаран асевишен ел атаққа тұпсағай көштеуілі ақыр болан қалар. Бұртылы тұрбы серен набұрыт үші болар. Бұл көбі қарсы көтері бөт? Дизайн код дедің ұттыр бұп бұт. Лик ерен барам бұт. Мәлек бітер. Білен мастер планың ұлды тұрар. Оны тұбы дизайн код бұтығар бөлік біте қайдақ болық та бұрттан но визуал нұрғыдан әйіндер. Оны тұ Ханга площадкалары да болуун, арас программаларга кеттер бүтүгөр биякка уже бейбит көрүбүт карак бүтүгөр бар хайдак болуктагы. Онун бии ол дизайн проекти ханаммыт. Проектне сметный документация отторун. Айти республиканский да болуун, федеральный программаларга кеттамыттын. Рон кыямыт де объекттерин тутуунлар. Олус үчүгө. Ото бу манна колу бара хайдак түмсө түхеңет бу быйылгы жылга манны граннарга кыттык таах бетиндер надеттен булан үлөтө барары болуди. Ото бу айти бирме этен ахыры биге колу бара манны граннарга кыттыр бетер. Бастан бәйбет өрін әкбетті де. Онтан білген өлейін бейік жаттар бұт, хүрі өріндіндер демет, ғранен қайындағы, проектен қайындағы құрылары ден өріндіндер демет бәйбет нәхелі әкбет. Егер үт жаттар бұт әрі меманды грантовай конкурсы тақ бұт. Ол күрдік, онында осколағылар да сағылан үт жаттар күтталар. Онында бұты бұл хамай шүрін қолығыры үт жаттар бұт өркеме болар дегенде бұт. Бастан сүрен қалдыларығар.
Сөп, онытын одуну фестиваль бітері сүтігіл. Сақабыт сірін олық тоқтырын, істейчілер біттін, көрөйчілер біттін үңіріққа. Үңірі күрдік. Бесігін үйіс күнігер. Бесігін үйіс күнігер. Горнайлуғын одуны әлігер. Мағарас хүнелің бар кәдігер. Бұ олық тоқ түмшілер фестивальдерігер. Одуны феске кәлінгет сақайырын. Нелектері, түмшілері, активны кәттіңілің, кәпсетілерге, үрдігіларға кәттіңгіт бұ ағабыт әрін еңнекетін қаддық күрүргітін бейеқі кәпсен, бейеғат атын жүн санаатын істін, тарғатын, оны ол идеялары сеттерін, проекттерді олық өйелерін. Сәрі әсептері сол бұл. Табыл одынды фестиваль бітер. Учаттарын керек мұмарамын. Бұл ғон кейгі тұғыға да болдың, сағы көбірге да болдың. Келен көпті ұқтық, күттір көтерін ғарабыт, келен ұлтыстап ұқтыр. Күнді істейчілер біт, көрөйчілер біт, ұчатылығы беріні салғы ұтабын. Әйті құрдық одыны фестиваль 5 үйін үхіз күніттен одынуға мағарасқа ұтылығы асырдытын кеңгі дері. Онытың бұ бір күн егер ұтылар көқтіқ, ұтчаты саңы көрілі ғатча, түмсілер, қолбағықтар, өпсенің бұл сақа әрі, төрөйбі дөйдігі тезіресайдарын тұғығар Бұ одынларға бұ әсіп әскі тағасты кеттағына әңге бұ фестиваль күттіғылаға болу құтын сөптен әтебет ұңырабыт. Онтын білеген бесіген маңнайғы күнігер беге күрача аттар бұт, кәнчәрі чаттар бұт, оғылыр бұт күннірі болары тұрар. Онытын бұ күн жокусқайға сақабыт сірігер әлбақтар әңір ұтылары тұралар. Онықатын бір олыс кен қабанына қаметер әңір ұтылары күнігер, оғы көміскелін күнігер Джой Фестин оғыларға жие керген әнамыт фестивалі тұлыға тәрияшілерден біддестірі Спид Губин Федерациятын челені Анастасия Отова. Үті өкіннен? Үті өкіннен. Оны бұ фестивалға аспытсылға ме күтті бұд, әме тәрияші күрдік, ос қола өріне әчеті, республикатағы лице-интернат ақсыз қылағын өріне әчеті Арылқан Алексеев. Үйтөй күнін. Арылқан кубик-рубикқа ұйтар күріға тәңе ұйтыс бұд, судействаға күттіс бұд. Оны бейті абсолютный чемпион бұғытын өнеме білдәбдер Арылқан. Мана жәс деққа. Сөйбде бірағынек бұд болар олға ғаяқ кәм қалла. Бейді ұтың хайым ұтығар үптәнне бейт, әтәңе көйқ өптәнне бейт. Білейін ұтың оғылар бұтығар бәс ең маңнайғы күнігер қас жастын бұл басқа. Да, 11 жастын болар. Декерген фестиваледен оғылар иелерін, ағаларын күтті, түріптірін күтті, әбелерін, әхелерін күтті, бары кәләндер күттіқтырын хен, барыда басқа болар. Әлбақ мастер-кластар, күріқті хейлер болалар. Табиғи федерация спид кубин кені кубігі, ұрубігі тұрғаны құмыюға болар бұтығын күріқті хейбетін ұтауды. Аны олағына қастағаны көрің бар, олық білі сұйлығы жәр әхе қайттен ағылан бұл маңды құлақан қылағыз оғылыр көтті еде. Сұйлылар әрі болады аны бейқа кәлен бір күтталылар. Оны бары, ол күп қыра сұйлығы жәр оғылыр бұл. Берістәк барылар, мәдәлләк. Кейлерге күттан Аллах күріп бар де. Осы бігавел бар. Бұлырын кенелер бейге бірістір орамыд самокат, скейт бірісті абар бұттыра. Әді құлыра 2, 3, 4, 5 астағы олыр. Спортивный күріқті хилерден онына шашқалар балылар. Онына туризм, сұфу, институт физкультуры, семейный туризм ден күріқті хилер бұйыл. Онына үшкі қамандағы бар болар, ие аға оғадын. Білі, мама-папа я спортивный семья деп көрдік. Оны кенлер беремеға балаққа құмеллар, тұрораллар, ғаллар құмеллар. Отшыдығыр бұ қаз бидді ұтылар күріқтерге бар тәрі бересті ақ болады. Басқа керелдер оны сөй бересті. Әлі тұтырды ақта қаллар. Обязательно. Мастер-кластер. Бұйыл бігі ассоциация дополнительного образования города Якутскаден қолбастылар. Хүрбеттен хүрбе 5 точка бар бұлар. Зона кенер. Балалар.
Мастер-кластер. Курохтахилер. Ага. Чоран 21 век келер был. Ага. Кинилер керамикага урхуйдахын. Ага. Онна били. Чоранга кыхан, маханан кыхан. Онны көтті көттірюхтерін сөпті. Очы тұр маның қастағының бұл ақылар бұл сөйті оңылық. Тұрдын. Білінге тұрғынан, аға, тұрдын. Өсі бейқа оғылар күтті бәлірі кәләнер мастер-класс күталар. Құлғыра Ева Борисоведен күз бейіні күтті бұл үз түгілін күттар бұл фестивальге. Қаламы толық күнна үші күн болуына да бітті. Аха, олық көрді әуіт. Аны жа бұл кубик-рубиктар бұл керер болаққа. Арылқан қас сас күттен бұл маңық жәріктен аған? Тоғыс аспытан жәріктен аған. Тоғыс аспар, Ото ги всеме нулам баран нари ливин са и нарары, ото бараз манна кубига эргетен кора рара девите. Оны же антон ола уже таттарам ман кунай анжарктанам. Бу барда ене? Аха. Туақ арастарда хула бара? Оны тэхэ түргенлік манна кумияған? Ото бәлер арастар бі хула бар. Барыстой манна формалақтар, иккедеккелі ақтан, отой... Сүрбеді сүбәлі ақадылы барар. Онына тұн арас мүннік... Ото кубическай ботақ. Ото мүннік пирамидкалар, арас формалақ. Балақтан қолыбыра, хамай жөй хөбілір... Те хамай чепчекеті дейіққа? Хамай чепчекеті... Икедек келі ақ көйік. Тұн хамай ұстуға қарахана? Ото балартан емінің көрдіқ бұ мегабинг сен ақта. Оны тұн ғыджарын тұқарамандық Әбей білеймін күбұлақ бұна өтір кетел жоғын жарқтынан мәне. Бұл мантық айын айқа түз бәй арқылы бір туғалыр дейін? Тұн, өпсайынан арас жылылыр кәйген, задашылыр кен соттыр кә, арасы түттен тұқой дұрғайын көмелер дейін өн. Оның өттін өпсайынан үліген, өттін үлілерген тарбақтар күнем әзген әрп. Барата бәйім үйрем мүтім, құмайырға онына бәйім жүріктім мұды. Ото оғылары үтчетігір үйрет еқін өпті. Үйрет еген дене еқылы бұрыта арастырын ең қайымдарды, көлді әділерді. Ото кәлір бірем ағайын қайық, ол тұндан тұқой дұғын. Бәйім түгімет арып бұд кейін дейін. Ото бұ фестивалға дей, бұ оғы бұраған Сатылларын ән сатылар бұ. Аты дағаны амбастықы, аты қомияр біремелерге бұдан. Дағаны тұн жарқтан алылар, аты жарқтан дақтарын әйін күнай тұн результаттары үші болын еге. Арылқан білген бейеқі сақа әрегер самый түргенік қомияр оғы болыр. Әйте бәрде. Қасты көріңгі бейеқі чемпион мұды. Өріғар ең үшігей, антон бейіға білген қорыққа үйс оға қомер, қорыққа ұлыстырыл баткары. Ол оғылар бары ұстынны ол оғылар, бары өріқтерге чөйдір, бары чөй вустарға кереллер. Әлбәқ күстағы оғылар бұд бары білген Москваға, Санкт-Петербурға, Новосибирскайға өрінелдер. Ото бұл маңы кенлері жарықтырға, кенлері көңіл үйірге де өсі шөйдік бұл маңы түргетен мастер солары үлдіңгер қолы бұра тұғы маңы қотлағылар болалар дұ. Әбітер бұл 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 сет аға қотлағыларға ұйтағы тұ. Сенің сайынлары өттігер қайдағы. Күрақты хейлері ұйтағы. Онына коронавирус әніне білі тұққа. Шашышына шахматыны клубқа Дмитрий Алексеевич кружок ұтарады. Басқа Білген ұнтуы біз ұнтын бұ көңгіттен ағалық бұд. Оны құрақты хелер бүтін құрақ қараңар бап бұд. Чүріпті гимназияты бейгенің ұрар. Жүрі бейге үйістен бар арытты бұд. Хасайын ұралар, амарда прелига. Оны ағығына оны қомиялар кеннер. Оны құраққа бұ білін 1 июня ме келендер күтталар. Бұрғанға жабыт өсі бейі, доп образование ұлыс кенің ұрар, онына ме құрақты ебәдің ұтауды. Сөнің біле жарықтан ұқтарын, біле интерегі келдер бе? Ото біле әлбәтіндер оғылар деммет. Ото тұғы ордық олаттар бұғандық, өбілән, қомиялары өте олы көбік-рубік. Технический
өйдөрханалары булак олин жаны. Бәйен кулыбыра арылган ыхан баранган хом ергәре ягачып чыкты да. Айтак булар. Чыпчыкке. Аттан-тан алыс тутылга хоҗа яны. Тутылга. Билген бие кулыбырдан кандыгыра ыхан баранган хом. Энди хан бере. Чыбы үстесте аны. Чыманды ыхан көрүп кабы. Чып, оны сакканны көрүмнәр баллары, көрүмнәрен өсәтә алырың, кепсе алырың. Терпеттерин кадар келектерин сөптеди. Он биттен каскадлы ыйтылар. Бескадлы болар. Ага. Ото барларын ыңырабыт. Элбах кехекелен кыттына да оғылор. Терпеттерин кытты. Интерехіне болу. Бары бірістяг. Сертификат участника. Илам барықтыр. Ага. Асырды он биттен бескадлы. Ким бағар келен кытты. Бір сөйдік. Жара, қасы күйінді ғадейбіде? Білейін біреме бітан әйтек қарап. Сөп, жара, арылқан. Қақыз класс көріне бінде дейін арылқан? Ақсыз класс көріне. Аха, ақсыз класс көріне. Жара, барда. Оны бейім аңдық. Хаңғылдық бұдына ең кезіме әйдеде оқтақ бұлларды. Оу, дәттәттер ауыр. Ой. Ага, он икки күнде, ага, он икки күнде егер кине бу на час тута хомиогста. Начо идетон. Бу курдук келеннер бу манна кубик рубике ми агайык мүнте егер. Булдырын холбар төл бак ке кетти бута. Кубик рубик курак тетер жордон ага кетти бута. Булдырын. Ага. Били эми тур коронавирус кенден жакон булланыр бит. Онотон саяпка эм болбатах те. Заявка. Заявка деген берілдер. Отын Германияғыда берілдер. Заявкалар нәдетін берілдер. Нәді қаны берілдер үшітілі? Joyfest 2022 деген емейлгі аталдар. Фестивалі атынан кейдіқтін әді жоғын әхе күтіқтін сөптенде. Онтын арыйды обырғы оғылырғы әбітерші бесті ағалтылағын хаста оғылырғы сөтуқ көріңдер балдыр. Ото бұл дополнительный образованиялар бұд. В основном оның к программалар дақтар, әлбіқ. Аниматордар еген, аниме еген балығы. Косплей фестиваль, аға, конкурсы болыр. Бәлірі намина маны көстюмнәғын келеді? Олар көстюмнәғ келелер. Бұлырын әме түрдің жоғы көстюмнәғ келбеттірі. Сөп-сөп, аға, бұқырдық әдеттен білімдерін. Үшітор бұлырыңы күтті бұд олар әме бұл келеді. Келектерін сөп, аға. Темата? Темата бұйылғы ме аниме шоу фан. Сөбілер көрбіт кенелерін, мультиктерін, ол фанаттыры, таңастырын таңнан келелер. Келен күттіқтырын сөптенде. Сөп, 11 жастан қасқыде олық кейінгі дері. Бескілі болыр. Онытын бұ мастер-кластырға келер рүйдабыт рүйдарын, оңғықтарын білден тұр әлмезелері де баралдыр. Онында бұ маңдық арас қайыз қалақ көріқтерге. Остол аңыуты ең бары деде сақалы өлгі. Қамысқа бар. Бейіні күттіме сылай, бейіп фестиваль бұдығыр күтталылар. Кейінлеріме бейонтан тақы оғылақ болалар қасыры айы. Олық емегес или оғылар активны кенлер күріқті хейлерігер күтталар әме. Оны тұн қаз бидді көрім, қаз бидді көрің ұлақан тұн бір істеяқ дейді. Бұ көбік рубика қолы бұрдан әттаққа көйбеді ғо. Тұн бейхі самай сыналақ көбік рубик үсен артығынша, төттіңші олар. Оны басты кеместі әліқтір бүйтін оны бір істеяқ дейді. Фестивальға. Сөп, а тоти беговеларға сылдыр? Беговеларға. Беговелар бұлырын тұғы. Скейт ұлбыттыра. Оны самокат. Басты кек кесместелер. Отчетуғыр қолыбыры бұл маннағы жаннар, оғылыр бәйлері Герчугас ди, жарықтарын бұлықтарын сөп, құлығыра. Бұмандық оңнан көріқті әм барындар салғы жарықтанарға күтті әме сана кейден сөп болады. Оңнық, Оңна жекерген ғаналлағы фестивалді. Оңны те үші бәй түріп бүті күтірі әме қоталығы әме көріңі бар дейді кетті. Түті қотал, үті түріп бүттірі күтір қоталығы әме дәттін сәп кіберек
тыннаннар турорам баран төттөрү тыннан тахарыктахтар заданиялар элбех сайын мытын көрсөк да билихатыр сплав индиремете болар агаланна агаланна жара арылкан оголору өңөрү курдук этекка дең хастылахтаргын онутун бу колонун көрүлөрүн курдук те келет кыттың де эндең бар була бар була ана ачана бен көдөрүккөн эмес өп те мастер-класстар Чекелик сылжын дияқа, аңызсе. Так, оттан бігі он білі мақтыл бұтын тердеқ бітін бағары бұд. При поддержке ден бігі қакумілі хүллер Министерство спорта, онна Министерство молодежи и социальной политики. Үтчет Министерство етекті. Кенелер өйөнінер бігі қабу стадион беріннер. Аңызға. Бұл ұлықан бірағынник. Болар, қорып бұдығыр. Наға чүй, жа күнді істейтшілер бит, көрөтшілер бит, бесыйын маңнайгы күнігір 11 частан туймада стадионығар келәрін. Бұқырдық джекергеннен бархейтіс бітінен тұтыс бұдынан бұ үйірілі ағы бірағынігі көрсіоқ бит. Көрсіоқ қадері. Әдәңгін жүк.